Bien-aimé, lorsque Salomon a bâti le temple, il a fait une chose que beaucoup de sacrificateurs n'ont pas pu faire. Cet homme a eu une révélation que même son père n'avait pas eu. Nous servons un Dieu de révélation. Et lorsque Salomon a bâti, il a fait une chose très importante de dédicacer le temple, le peuple à l'Éternel. Tout ce que nous faisons, nous ne le faisons pas pour nous, mais nous le faisons pour la gloire de l'Éternel. C'est lui, par sa grâce, qui nous a appelés, laver de son sang et nous faire ses serviteurs. Tout n'est que grâce. Ce n'est pas à cause de ce que nous sommes, mais tout ce que Dieu, il le fait tout simplement par sa grâce. Voilà, nous voulons imiter, entrer dans la révélation de Salomon pour faire ce qu'il a fait, dédier le temple à l'Éternel. La Bible dit qu'il était devant le peuple d'Israël, devant ses deux mains à l'air, priant le Seigneur pour que Dieu soit au contrôle de toutes choses et bénisse le peuple. Je crois que le cœur d'un homme de Dieu qui a un ministère authentique et authentifié, approuvé et éprouvé, il a un cœur qui a le souci de voir ses enfants spirituels être bénis. Nous ne sommes pas serviteurs de nous-mêmes, nous sommes serviteurs de l'Éternel pour le peuple qui vient auprès de nous. Voilà pourquoi c'est un moment que nous allons consacrer à le peuple et le temps. J'aimerais que tous nous mettons debout, s'il vous plaît, et nous gardons silence. L'Éternel, mon Dieu et mon roi, le créateur de toutes choses, c'est lui par qui toutes choses ont été créées. Les choses invisibles et les choses visibles. Dignité, autorité et pouvoir. Tout a été créé par toi, pour toi et en toi. Et toutes choses subsistent par toi. Tu es le Dieu des alliances et des promesses. Tu es un Dieu qui se révèle, un Dieu qui se cache. Je viens pendant ce moment au-devant de toi, reconnaissant ton autorité, reconnaissant ton pouvoir, reconnaissant ce que tu es, et reconnaissant que tout ce qui est à moi, c'est toi qui me l'as donné. Tu es l'Éternel qui m'a tiré de loin. Père, qui m'a lavé de ton sang. Moi, pécheur que j'étais, malfaiteur que j'étais, malhonnête que j'étais, pécheur au cul que j'étais. Tu n'as pas regardé ni mon état de péché, mais tu as pointé ton doigt sur moi, et pourtant il y avait beaucoup plus qui étaient plus meilleurs que moi. C'est une grâce que j'ai trouvée au devant de toi. Et tu ne m'as pas laissé ainsi, tu m'as fait des promesses. Et tu as fait des alliances avec moi pour cette heure. Dieu de gloire, toi qui sièges au milieu des louanges, toi l'Éternel qui est assis sur le trône. La Bible me dit que tu es le roi des rois, tu es le Seigneur des seigneurs. Tout est en toi, tout est pour toi. Seigneur, en bonté, tu es magnifique. En sainteté, tu es trois fois saint. En puissance, tu es redoutable. Tu es celui qui détient l'immortalité et la puissance. Quand les hommes périssent, toi, tu subsistes. Quand les hommes s'isent comme le vêtement, tu les roules comme un manteau. Tu es le même
et tes années n'ont pas de fin. Quand les hommes jurent par ceux qui sont plus grands, toi tu jures par toi-même. Tu es celui qui les tient dans ta main droite. Les chandeliers, tu marches au milieu de sept chandeliers. La Bible me dit que tu es celui qui monte sur un cheval blanc. Tu t'appelles véritable et fidèle. Tu es celui qui porte un manteau trempé dans le sang, écrit le nom, la parole. Sur ta tête, plusieurs diadèmes. Sur ta tête, Seigneur, plusieurs diadèmes qu'aucun ne sait lire. Si c'est le Dieu. Si ta poitrine une ceinture à blanc, dans ta bouche sortent le fleuve de sang, dans tes yeux le flamme de feu, à tes pieds les souliers d'argent, tu es celui que la Bible me dit, lorsque tu reviendras, il y aura un nom écrit sur ta cuisse, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Tu es le parfait du commencement, tu es le victorieux ancien. Tu es celui qui a la demeure dans le dernier jour. Et ton nom s'appelle le Bézor. Daniel a dit, béni soit le nom de notre Dieu, qui vit d'éternité à l'éternité. C'est lui à qui appartient la puissance et la force. C'est lui qui change le temps et les circonstances. Tu es celui qui établit le roi et qui renverse le roi. Tu es celui qui donne la sagesse aux sages, la science à ceux qui ont de l'intelligence. Tu es celui qui connaît ce qui est profond et caché. Tu es celui qui connaît ce qui est caché et la lumière demeure en toi. Seigneur, qui est comme toi? Tu es celui qui peut changer le décor d'une personne. Tu peux tirer de l'amour, Seigneur, de la médiocrité pour faire asseoir avec le grand de ce monde. C'est toi qui élèves, c'est toi qui l'as. Seigneur, ça ne dépend pas des hommes, mais ça dépend de toi. Lorsque tu fais ton choix, tu n'as pas besoin de conseiller, tu le fais parce que tu es Dieu. Et j'ai trouvé grâce au devant de toi, pas être parmi ceux que tu as choisis, Seigneur. Laisse que ton nom soit loué. Je ne sais pas ce que je peux te dire, mais accepte seulement que pendant ce moment tu t'es glorifié. Seigneur, Père de gloire, je t'invite devant ce peuple et devant les diables qui nous regardent, devant le monde des ténèbres pendant ce moment qui nous regarde. Je dis que reconnaître que tu es Dieu et je t'aime de tout mon cœur. Que mon âme, mon esprit et mon corps soient pour toi. Moi, ce peuple que tu as envoyé nombreux, tu viens. Qui suis-je si tu ne me donnes pas la sagesse et l'intelligence? Si tu ne me donnes pas la capacité de les supporter, les gérer et les enseigner. Seigneur, j'aimerais que tout vienne de toi. C'est pourquoi, à partir d'aujourd'hui, par cette alliance d'argent que ton peuple a déposé, Seigneur, je